Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya Ternak is my life. Salam pejuang ternak. Di video kali ini kita akan mereview mesin tetas menggunakan showcase ataupun kulkas ini ya teman-teman. Ini benar-benar showcase dari Teh Jawa ataupun kulkas dari Teh Jawa. Dan ini saya rubah menjadi mesin tetas telur. Dulu ketika saya membuatnya ini, tingkat keberhasilan menetasnya itu sekitar 70%. Tetapi alhamdulillah sekarang itu bisa dikatakan tingkat menetasnya telur ini adalah sekitar 95%. Nah, kalau dulu itu tiap rak saya berikan satu lampu ya teman-teman, ataupun satu bohlam. Nah, sekarang ini saya modelnya saya menaruh 3 buah lampu di bawah. Jadi semisal seperti kalau memasak itu ibaratnya mengadang teman-teman. Airnya di bawah, dipanaskan api dari bawah. Nah, di atasnya itu adalah masakannya tadi. Jadi modelnya seperti itu. Ini saya beli showcase bekasnya ataupun kulkas bekasnya itu sekitar harga Rp200.000 di rongsokan ya teman-teman. Saran saya kalau teman-teman ingin membelinya, itu yang terpenting adalah pintu dari showcase ini, karena pintu ini jika tidak rapat akan sangat mempengaruhi proses menetasnya telur. Jadi nanti tingkat keberhasilannya jika pintunya itu sedikit rusak, maka akan sedikit rendah. Nah, soal yang di dalamnya seperti angin, pembuangan angin, yang pembuat dinginnya itu mati tidak masalah teman-teman. Yang terpenting adalah pintunya. Pintunya ini bisa tertutup rapat, karetnya itu masih utuh loh teman-teman. Nah, itu bisa dilihat kan, karetnya itu masih utuh dan masih, kalau bunyinya itu masih klep gitu teman-teman. Nah, ini lampunya nyala. Lampu menyala itu di sekitar suhu 37 derajat. Ini full otomatis ya teman-teman, benar-benar full otomatis. Ini jadi tiap 3 jam itu dia akan berputar dengan sendirinya. Nah, itu modelnya seperti itu. Itu ada kipas, kipasnya itu untuk penyentoran. Artinya nanti kipas itu untuk pengatur rata suhu ruangan. Kipasnya itu ada 4 teman-teman. Jadi dari satu kipas showcase aslinya, ini beruntung sekali saya masih dapat kipas yang menyala sehingga bisa meratakan suhu. Nah, itu kipasnya 2 saya taruh di bawah, ada 3 bohlam dengan satu air ya untuk kelembapan. Nah, kelembapannya itu sekitar 50 hingga 60 derajat kalau di sini ya teman-teman. Jika suhu itu 37 derajat menyala, 38 derajat mati. Itu suhu yang paling baik untuk saat ini, karena ini mesin tetasnya saya taruh di luar ruangan teman-teman, tidak di dalam ruangan. Saya telah memilihnya. Nah, kita lihat dulu ya otomatisnya itu. Nah, dia bergerak dengan sendirinya, itu tidak perlu saya pencet teman-teman, tapi ini hanya sebagai contoh ya. Nanti itu setiap 3 jam tidak perlu dipencet pun dia akan bergerak dengan sendirinya, karena sudah ada alatnya itu ya, alat otomatisnya. Ini sekitar, kalau kapasitas dia itu sekitar 200 telur entok ya, karena saya peternak entok. Tapi jika ayam itu bisa memuat sekitar 220 hingga 230 telur ayam jika ayam. Ini masalahnya entok, telurnya sedikit besar. Nah, itu bisa dilihat di atasnya itu suhu 369, artinya mesin akan menyala. Nah, itu satu kipas di atas ya teman-teman. Di tengah itu benar-benar tidak ada kipas, jadi di tengah itu hanya ada suhu yang hangat teman-teman, tidak ada panas tetapi bersifat hangat. Sementara yang di bawah itu tempat untuk menetasnya. Nah, kalau yang di bawah itu walaupun kepanasan,
nanti justru akan baik. Ditambah lagi jika kita ingin menyemprotkannya dengan air telur itu, maka hasil menetasnya itu jauh lebih baik karena cangkangnya itu akan lunak dan anakan unggas yang baru menetas itu akan cepat mengering. Jadi dia tidak rawan ataupun rentan kematian di dalam cangkang ketika mau menetas. Nah, ini baru saja menetas teman-teman, tetapi saya sedikit terlambat untuk memvideonya. Nah, itu bisa dilihat yang di sana itu sudah agak kering teman-teman, langsung ya. Dibandingkan di sini masih terlihat basah, dia keluar duluan. Nah, ini baru menetas, asli baru menetas teman-teman. Sekitar setengah menit lah video ini dibuat. Nah, kita cukup sampai di sini. Salam pejuang ternak.